Lotshani, ngulungile Mabhena. Ngiyanamukela godi esifundeni sethu sesine la sikhuluma khona ngelimi. Namhlanje akhe siqaleni amagama esiwasebenzisako ekumagama wesiZulu kube kanti akhona wesindebele esingawasebenzisa. Igama lokthoma lithi kakhulukazi. Leli ligama esilisebenzisako mihla namalanga kube kanti likhona lesindebele. Kanti ke lesindebele lithi khulukhulu. Nawuzolisebenzisa emtjhweni zokuthi ngiyawathanda amazambana khulukhulu nangiwabrayileko. Igama lesibili lithi umzekelo ekungelesiZulu bese kanti esindebeleni sinegama elithi isibonelo. Nawuzolisebenzisa emtjhweni zokuthi bakhona abantu abasebenzako, isibonelo umma, ubaba nomani. Bese sizokuphetha ngegama elithi ngiyazidla ngawe nofana elithi ngiyaziqhenya ngawe. NgesiNdebele mntwana ekhaya ke uzokuthi ngiyazikhakhazisa ngawe. Bese nawulisebenzisa emtjhweni uzokuthi ngiyazikhakhazisa ngoNambuduma ngomsebenzi omuhle awenzako. Ngiyathokoza ke bantwana bekhaya, ngibawa ukuthi usubscribe ku YouTube channel yethu ukuthi uzokwazi phela ukuzithola zonke imfundo zelimi lesiNdebele. Siyathokoza.